Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ncheukeu zie 13, tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kua gene paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge hemai lut ge tingrui ndu hang rabe lam gene haimena mâ nting ra hangge North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC, CEM, Chief Executive Member Debolal Gorlosa ne nzenai ncheukeu zie 12 tingkum 2023 hemamai ge Dima Hasao District gu District Disaster Management Authority Co-Chairman ze ngua lu ze CEM Conference Hall gene taunang meeting hero bam gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige CEM Debolal Gorlosa ne mau mak ze district ge tingrui ka'nchibe wang ze kakleube patbe bam ramme ge ze pie ze ning tinggeu ra hangge kedakua bam ra hang departmentme ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi taunang meeting hero ge wang gaime Chief Executive Memberme DHAC gu Shri Nipolal Hojai, zai Shri Nojit Kemprai, zai Shri Pojit Hojai, zai Principal Secretaryme zai Department Officerme ramme du wang gai de lei ze sa lei. Zaine Assam Dima Hasao District gu School Inspector Office tâ ki lam gene sam kachibe zai order langwang kakdaibe leisiki school leine Haflong ge bambe, Harangajao ge bambe, zai Mahur ge bambe, zaine hemeimeibe area, hemeimeibe bam ge leisiki school tew nsap kaibe leine ze hezie mengeu ne hangge bun gu lei ze kacheu de lei. Zai aize leisiki school hezie mengeu ne hangge Dima Hasao District, Haflong ge du, Harangajao ge du, Mahur ge du, zai kecham chambe hemeimeibe area ge leisiki school tew nsap kaibe hezie mengeu ne hangge bun rap ze nchunai ncheukeu zie 13 tingkum 2023 summai gene seu ze bun chu ze hezie mengeu ne bun gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram ge mâchi kakemeume Indian Meteorological Department, IMDme ne North East State Assam ge hezie mengeu ne lungge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze acheu bei. Zai chirunne mak ze Dima Hasao District hangge hezie mengeu ne lungge tingrui nchi sang ze ruibe ge mâ nting ra hangge rangtuâ gai beibe ziegene North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC, Honourable Chief Executive Member, CEM Debolal Gorlosa ne ning pa kai ze district ge hezie mengeu ne leisiki school bun ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine CEM Debolal Gorlosa ne tingrui nchi sang ze rui hangbe gene tingkai gui nchi sang ze guibe hige zaine tingcheibe hige district ge bamme leine ze mâ nting ze bam ra hangge du rang gai ze lamui lei. Chipau ziegene anui haimena Assam Dima Hasao District ge bamme leine tingtie kakleube wang gum ze wang dai mak ra hangge hemai lut ge tingrui ndu hangbe ge haimena mâ nting ze bam ra hangge Zeme ma nsa lam gene du rang gai ze lamui lei. Zai Chiname nai Indiame peting ketieme ne ngkai lak ze kakleube pa ze bambe lam gene China ge besuitewme authoritiesme ne Indiame China ge sang chang ze journalist chang ze mbei wang gaime zaine bam nsakuame ramme ze du chuna China kedei sau lu ze Indiaram helat wang de ra hangge rang gai ze lamui lei. Zaine China kedei ge besuitewme authoritiesme ne India kedei ge mâ nsapaume pressme suage rang gai de lei. Ai India kedei gene China kedei ge mbei wang gai ze bamme zai chuna China kedei ge Indiame bam nsakuame leine ze namai keu ge China kedei sau lu ze India kedei wangkam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram journalist kau mina hangna ne China kedei ge India kedei helat wang dai ra hangge tettibe kram keu ge penai gu visa ze tewhechi ra hangge kie de lei, leuse du Chiname ne lun mak ta lei ze kacheu de lei. Zaine penai ne kekiam sam du pei gai de lei, leuse du China Foreign Ministry nai India Ministry of External Affairs ne penai sam ze mâ du kang mak ta lei ze sa lei. Zaine Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning kacheubepeu ne sa ze Indiaram kedei ge Chinese journalist kau Chiname mina hangkat runne de lei ze kacheu de lei, zai chipaupeu ze du pe gu visa tewhechi ra hangge India kedei gene China helat wang ra hangge ka ze la lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram New Delhime ne pe gu Chinapeu gu visa tewhechi ra hang du lun mak lei ze sa lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube kahechibe pedai ze Kuki hezatme kilangbe bam Churachandpur District Lolakpai keloa ge nzenai ncheukeu zie 12 tingkum 2023 hemamai hegî nchat 2 ze minute 30 aigum hige Ngkime hênamkiangna sipaime ne gua gu ze kanggibe gene mpeumi mina hangkat petingkum kum 22 kau ze kapchat ni de lei ze Indigenous Tribal Leader Forum, ITLFme ne sa lei. Zai ITLFme ne sa ze Kuki hezatme kiebe bam Kangpokpi District, Saikul Sub-Division, Khamenlok area kacheube bam ge du ngkime hênamkiangna sipaime ne gut ze gimi kap de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube pat ze ngkime hênamkiangna sipaime ne gimi kapbe gene ziemmename kahezambe kua, ziemmena chaibe kua, chuna riâ seumerei lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge hezat kena kakge kakleube pat ze bam ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi chuna riâ chang ze pekuâ neu mak ze bambe lam ge Indiaram Congressme ne nzenai ncheukeu zie 12 tingkum 2023 hemamai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je kaneu de lei ze kacheu de lei. Manipur ge hezat kena kakge kakleube pat ze bam ze pekuâ neu mak ze bambe ze tewpang ne ra hangge, zaine Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe bam ge wangchang ze pie gai ze zai deseibe tew gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Indiaram gu Congress Partyme bau ne. Zai Manipur kakleube patbe bam ge Indiaram National Party delegationme ramme je mbeiwang ra hangge lun mak de lei. Tat tibe ge du West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne state Manipur kakleube patbe bam ge mbeiwang ra hangge kie de lei, leuse du lun mak ta lei. Chipau ziegene Congressme ne kie ze demand tew de lei. National Party delegationme je Manipur kakleube patbe bam ge mbeiwang ra hangge lun ra hangge, dezaine Manipur kakleube patbe bam ge wangchang gai ze pie ra gai ra hang, zaine stakeholder chige bam ramme je nguampau gai ra hangge neu. Zai mina hang medai Kuki National Organization, KNO menai United People Front, UPF, Kukime sipai group kena lam gene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze tat tibe ntakmai tingmui ge Guwahati gene ngau hedau ze ngua kampau de lei. Zai Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene tat tibe ntakmai tingmui ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze ngau hedau ze nguampau gaime Kuki hênamkiangna sipai mina hang medaime Kuki National Organization, KNO benai United People Front, UPFme bau ze Manipur State Government menai Indiaram Central Governmentme dage peize penui gu sipaime je nggi mak ra hang, zaine peu mak ra hangge Suspension of Operation Agreement sign tew lume bau lei ze sa lei. Zaine Indiaram South Delhi ge mpeumi rehangpeu ne penâu gum ze pa ngua bambe puibe gu life partner bam ze mobile phone gene miramme mpuimi je mpau beibe ziegene chi pa ngua bambe pui mpuimi ne pera ta ze hekie ne pe ga su bei de lei ze kacheu de lei. Zaine policeme ne sa ze pe kangpeu zai pa ngua bambe peu ne phone gene mpuimi miramme je ngua mpau beibe ziegene pera ta ze deichat ra hangge ka ze pe ga rehangpeu ga hekie ne su bei be pui zi ze Baby Lal Ngai Haomi lei. Zaine pe tingkum ze kum 35 kau lei ze kacheu de lei. Zaine chige rehangpeu zi ze Samuel Resu, zaine pa za Nagaland kau lei ze kacheu de lei. Zaine aize kakleube patbe ze Samuel Resu ne pe kangpui Baby Lal Hai Ngaomi pe tingkum kum 35 kau bam ze mpuimi miramme je ngua mpau beibe ziegene pera ta ze tingchu nchat medai hi agum hi gene hekie chakku ne pe ga ge su bei de lei ze kacheu lei. Zai chige kazambe peu Nagaland peu Samuel Resu kacheube peu du ze reheuki ge admit tew gai de lei. Reheuki lam gene policeme je kû gai bei ze policeme pe bam ge wangchang de lei ze sa lei. Policeme ne investigation lu, zai chige mpuimi je nîm ra hangge case kai investigation lu lube changge policeme ne chipat de lei, penai ze Munirka area ge bam kau lei ze sa lei. Zai chige mpuimi ze pera ta sang dibe ziegene pe kangpeu je deichat ra hangge hekie ne pe ga ge su bei lei ze sa lei. Zaine chuna Delhi policeme ne Samuel Resu je deichat ra hangge kabe pui, pe kangpui Baby Lal Hai Ngaomi kacheube pui du lei ze nîm ne lei ze kacheu de lei. Aigene namai ncheukeu zie 13 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.